Zoli Sesel, parey sa bann portre in ganny dekri, sa i enkli sa disab vyerz ki form parti nou zoli lans, sa laverdir e bann montanny ki mont mazestyezman dan lesyel. En labote ki atir sa pre 200 000 touris ki debark lo nou bann zil pour savour sa latmosfer. San oubliye en pep ki ganny vwar konman akeyan. Me par anba tou sa akolad, i annan eleman sagrinan. I annan Seselwa ki pe trafik bann zenn an esanz pour drog. Sa bann zenn om ki laplipar zot menm viktim drog pe ganny anvoye Iran. Anytime I'll get the money, I will give you, brother. Don't you worry. How is Marlon, okay? En legzanp i Marlon, ki'n fer ziska konmela 2 an edmi laba. Son lavwa letan i ti kontakte son fanmir anviron 2 an pase. Alo, koman sa va bannla? Marlon la manman. Be WhatsApp pa pe marse Iran. Mon pa pe ganny sans call zot. Apard sa mon oke mon. Ler apre mon a call zot pli tar ler WhatsApp vini. Plis ki 175 pei in ratifye Protokol Nasyon Ini lo trafik imen. En lakor ki par ler dimoun i apel li Protokol Palermo. Lalwa kont trafik imen ti vin an fors Sesel an 2014. An Avril 2021, Minister Zafer Intern ti etabli en sekretarya lalit kont trafik dimoun. Dan rapor anyel ki Leta Ini i fer sorti konsernan trafik imen, Sesel i reste nivo 2. Dapre Leta Ini, Sesel pa ankor ariv lo standar minimom pour eliminasyon trafik imen, menm si dapre sa rapor i annan en zefor signifikatif ki pe ganny fer. Nou'n war dan bann US Department of State report ki i bokou. Nou pa tann en kantite, petet akoz napa ase prosekisyon. Me nou annan case labour trafficking, nou annan en gran poursantaz migran ki over 17,000 migrants ki travay Sesel. E i annan bann kriminel ki recruit sa bann dimoun, e i annan lesanz larzan ki pe go on pour anmenn sa bann dimoun. Sa bann dimoun i antre dan en debt bondage, kot zot bezwen mortgage zot lakaz se zot. Prensipalman Lazi, sa i arive. Mortgage zot lakaz, pay back sa bann dimoun, pey bann agent pour donn zot en travay. E i annan en kantite ki pa neseserman dan en bon landrwa reste. Prensipalman avan en migran i ganny son GOP, i ganny approve son post avek lanplwa. E avan lanplwa i approve, i bezwen vizit zot landrwa reste ansanm avek public health officers. E mwan mon'n war dan mon letan, kot sa employer i pou montre ou en landrwa suitable pour en dimoun viv. Me 3 mwan apre, sa dimoun pa pe reste dan sa landrwa. Zot pe reste dan bann landrwa ase deplorab ki ler nou fer nou bann inspection, nou bezwen fer en rapor ki prezan zot bezwen ganny sorti. I annan bann viktim ki nou war zot ganny threaten. Letan nou koz lo trafik imen, trafik dimoun oubyen lesklavaz modern, sa i vedir en krim kot trafiker i eksplwat adilt oubyen zanfan e profit lo zot par fors pour fer travay forse oubyen seks komersyal. For sex trafficking, it's kind of in the name. It's usually the exploitation of men, women, children in sexual activities against their will, without consent. In labor, it's everything from removing passports, withholding that kind of information from the worker, mistreating them, abuse, physical or otherwise, withholding wages, withholding opportunity to return to their home country. It's a multifaceted thing, but these are some of the intricacies of what trafficking is. Sa 13 Endyen i travayer lakonpannyen isi, e zot dir lefet ki zot ti pe ganny maltrete, zot in bezwen raport kot biro trafik imen. Zot bann travayer konstriksyon, sa i enkli mason, sarpantye ek souder. Zot dir i annan en pe letan zot pa ankor ganny peye. Nou kasyet zot figir akoz sa zafer i prezan dan lanmen lapolis. Deven, pa son vre non, i dir ki i ti reste dan sa biro kot i ti pe travay. There is no office, same accommodation as same room, same as a table and computer, no other office. I was working as a supervisor, foreman at the site, and also the some assistant engineer. So this. What were you supposed to do here? I come here for the as a office work, site supervisor, foreman and computer paperwork. What did it say in your contract? Not, I think my contract is not signed, I think. I didn't recall because I don't know about the contract. And did he pay you? Yeah, in the starting time, he paid first salary, after 2 months, one salary, again delaying after 2, after 3 months, paying the salary like all worker. Some he not paid every month, no paying the, no giving any salary slip. How did you manage to eat and everything, the fact that you were not being paid? Because sometimes he provide the food. Because if not paying the salary, he provide the food. Are you married? Yes, I am married. One daughter, 6 year, and one son, 3 year. Why did you come here? I come for my family. Everybody go anywhere for his family. At our secretariat, where you are, if you are going to work, where are you going to work? Who is employing you? So if Very important. Pandan ki zot pe espere ki zot problenm i regle, se Biro Trafik Imen ki bezwen rod en landrwa reste pour sa bann travayer migran. Biro Trafik Imen pe travay konzwentman avek legliz pour ganny landrwa reste pour sa bann dimoun. Fodre dir ki menm si i annan lili dan sa landrwa, zot prefere pour met zot matla ater. Sa bann dimoun, zot alleged bann victim of trafficking. Pankor etabli pour dir wi, they are, but in the meantime, akoz zot pe donn, they are witness to a particular case ongoing now. So, zot bezwen ganny proteksyon e nou'n war pour dir kot zot pe reste, i pa en leta pour zot reste. So, zot anba proteksyon, anba nou proteksyon. This is what we do. Nou bezwen provide zot ek accommodation avek manze. Sa bann Endyen i annan 19 a 40 an. Ladan, zis de ki pa ankor marye. Direkter Biro Lalit kont Trafik Dimoun pe donn zot lenformasyon lo ki mannyer zot ka pe marse. Bokou i enkyet akoz zot fanmir i depann lo zot pour viv. Me pour lemoman, omwen zot pe ganny sa rekonfor. Dapre sa rapor ki Letazini in fer sorti ki koz lo sa zefor ki Sesel pe fer pour elimin trafik imen, i enkli ogmant envestigasyon lo trafik imen, devlop fason pour idantifye viktim e osi ede dan donn landrwa reste sa bann viktim. Menm si pour lemoman napa landrwa reste permanan. Bokou parmi sa 13 i anvi reste pour kontinyen travay isi. En komite ki Biro Lalit kont Trafik Imen in etabli, in komans zwenn bann kontrakter ki enterese anploy zot. Me sa ki anvi retourn se zot, parey sa enn ki son madanm i malad, sa biro pe fer laranzman pour ki sa i kapab arive. Free pour zot ale, si zot le, i annan ki'n dir nou zot le al kot zot, i annan zot annan fanmir ki dan serten sitiyasyon zot le ale. So nou, nou bezwen fer nou formalite ki zot pe al byen, an dinyite, and fer sir zot ariv kot zot vilaz, kot zot ti vini. And nou bezwen fer sa prosedir, sa ki pou pey zot tiket, eski i sorti anba mon bidze, eski i sorti kot sa bann anplwaye, akoz ou bezwen mazinen, an prensip, zot ankor annan en employment contract avek zot anplwaye. So, i en keksoz ki nou pe travay lo la. Be for sure, zot free to go, e sa ki le ale, nou pa kapab anpes zot ale. Sa bann Endyen i dir ki zot ti pe travay avek en kontrakter. Aparaman, i annan de dimoun ki ansarz sa lakonpannyen. Enn parmi ki ti fer kontak avek zot, me in ariv en dezakor ant sa de partner ki aprezan zot pa ankor dakor lekel ki pou pey sa bann travayer Endyen ki zot ti rekrite. Bann migran i okouran ki zot kapab kontakte Biro kont Trafik Imen pour zot met zot konplent devan. Sa biro i menm etabli en laliny telefonn spesyal ki nenport dimoun i kapab servi pour raporte si zot annan soupson ki i annan trafik imen kekpar. Nou annan en case la ki i annan kantite konpannyen involved, mon pa kapab koz lo la. Evantyelman, sa travay ki CID pe fer konsernan trafficking in person, Mon krwar, met petet pa 100% stop, selman lezot anplwayer will think twice. Bann Afriken prensipalman zot vin isi konman security guards. E bann ki isi, zot osi zot ouver en unofficial recruitment agency, kot zot anmenn lot, zot anmenn lot, zot antre dan al marye ek Seselwa, larzan i ganny exchange pour zot kapab ganny sa reste. So, i pa zis bann Bangladeshi ki travay dan construction companies and farming, me i osi sa lot kategori, prensipalman bann African nationals. Madanm konmsi etranze, zot osi zot pas parey sa bann... In arive en sex trafficking case konsernan en madanm, en 21 years old, en madanm sorti Kazakhstan, ki ti ganny traffic isi Sesel. Pour vin have sex avek sa bann dimoun ki ti travel ek li. Sa rapor fer par Departman Deta Ameriken in osi rekomande ki annan plis training pour bann zofisye ki travay dan sa domenn lalit kont trafik imen, tel ki lapolis ek prosekiter. Isi en training avek Biro Nasyon Zini pour lalit kont drog ek krim, UNODC, pour evalye nou lalwa kont trafik imen. Sesel in fer gran progre dan lenplimantasyon bann mezir kot i konsern prosekisyon e konviksyon ki'n relye avek trafik imen. Par egzanp, lannen 2020, ti annan en prosekisyon konpare avek 12 dan lannen 2021. Konviksyon ti trwa sa lannen konpare avek zero dan lannen 2020. En landrwa kot bann travayer i bezwen training pour zot vin vizilan e detekte okenn levidans trafik imen i seksyon imigrasyon. Anviron de santenn dimoun i pas dan lanmen zofisye imigrasyon avan ki zot antre dan pei. Lannen normal, kot i annan 300, sorti 300 000 e kek pasaze ki debarke, ou vwar pour dir tousala i bezwen pas devan kot limigrasyon. E limigrasyon i bezwen mentenir pour dir i akeyan li osi. At the same time, i osi annan en law enforcement role pour li zwe, savedir bezwen veye pour bann dimoun ki antre lo later Sesel osi, i an reg e tou zafer. En lot training pour bann zofisye imigrasyon ki apard trafik imen, zot osi bezwen verifye si bann etranze ki pe vin travay isi i annan en permi travay valab. Me byensir, lo airport i vreman difisil an komansman pour detekte trafik imen. Akoz sa eleman langaz profesyonnel, nou apel sa honeymoon phase. Parey dimoun, si ou'n anmenn li Sesel pour vin travay, i annan lespwar li, i pe vin Sesel pour vin travay, pour donn larzan son fanmir li. I pa pou neseserman komansman pour vin dir ou ki mannyer in ganny anmennen isi. Si i annan son permi travay, tou keksoz i an ord. I pa pou konnen pour dir i pe al ganny eksplwate li o komansman. Vwala ki arive letan sa staz lin de myel i terminen. Pourtan, i annan lenspeksyon ki zofisye lanplwa, imigrasyon i fer. Me letan zot al fer sa bann vizit, i pa neseserman larealite ki bann anplwayer i montre zot. Ler sa travayer etranze in antre dan pei, ki'n vwar posibleman sa ki ti ganny dir an deor konsernan son kontra, tou son bann keksoz konsernan son travay, son kondisyon travay, i pa sa ki ti pe ekspekte. E posibleman i kapab osi, i pa pe ganny peye, i pe ganny fer travay bann gran, gran erdtan, i pa ganny letan poze, sa bann eleman koumsa ki monte, ki fer nou posibleman sispekte i kapab annan eleman trafik imen. ARID, en lorganizasyon ki veye ki mannyer bann imigran i ganny trete, ti vwar kondisyon deplorab kot sa bann travayer ti pe viv e travay. Me sa pa ti en ka izole. Apre ki sa landrwa ti ganny medyatize, ARID ti kontinyen ganny konplent lo fason ki parfwa sa bann imigran pe ganny trete. Dan sa bann landrwa kot nou ale, ou vwar en kantite vyolasyon drwa imen pe ganny pase. Mon a donn ou legzanp kot ou pou ganny en travayer, in fact, la partou dan sa landrwa, zot pa pe ganny peye ki plis ki 3 mwan, i annan 6 mwan. I annan ki pe travay overtime, napa letan poze ditou. E i annan napa manze, zot lafen, i annan ki vwazen i bezwen ed zot akoz i fer lapenn. I annan bann ki, e sa i aplik pour en bon pe construction companies ki fer sa. E sa ki sad, i Seselwa pe fer sa avek sa bann dimoun. Konnen, ou demande kot nou'n arive, nou pa ti koumsa, konnen. Oli moral, oli ki mannyer nou tret imen. Apard sa group Endyen, Biro Kont Trafik Imen pe osi okip 19 Bangladeshi. Zot osi zot in abandonn sa landrwa kot zot ti pe anplwaye, akoz zot dir zot pa ankor ganny peye depi de trwa mwan. La ankor, Legliz Katolik in donn en landrwa reste. Laplipar parmi zot i byen zenn, me plizyer in marye e i annan zanfan. Zot ka in osi vin en zafer lapolis. La ankor, nou pa pe montre zot figir. Dan sa group 19 migran sorti Bangladesh, napa enn ki koz Angle. Dyalog an Direk i kapab fer interview avek zot atraver lenterpret lo telefonn portab. Sa ki sa lenterpret i fer resorti, se ki zot pa pe reste dan en landrwa konvenab, an plis ki sa, zot pa ti annan drwa sorti. Back in between 5 days, then we will bring it back to the other company, which is Pankaj's girlfriend, is a Sanat company. That's why they disagree and they didn't go to work again. Sa group i annan en diferan stil lavi konpare avek bann Endyen. Zot dormi lo lili, me kantmenm dan sa landrwa i annan lakwizin, zot prefere gard tou zot lekipman lakwizin dan zot lasanm. Lo kestyon si zot anvi retourn Bangladesh, zot tou zot dir ki zot anvi reste Sesel pour travay. আমরা এদেশে থাকতে চাই ভাই। ভালো কোম্পানির মধ্যে আমাকে যেমন দিয়া দেয়, আমরা এদেশে থাকতে চাই। They want to stay because they had been paid to come here and they had a lot of loan over there. So they want to stay in Seychelles, work properly, and they want a good company to be employed. Lalwa i dir ou nou annan en minimum wage. Sa minimum wage i apply pour tou dimoun. I apply pour en migran, i apply pour en Seselwa osi. E ou pou osi war pour dir, mwan mon war from mon statistics, 90% sa bann alleged victims or victims, zot employment contract ki zot in gannyen, i pa parey sa contract ki'n ganny attested by Employment Department. Pour fer avek konbyen zot pou gannyen, pour fer avek lezot kondisyon osi. E i annan en requirement ki zot bezwen annan, zot employer i bezwen annan some sort of security bond pour zot. Petet equivalent of a ticket back home in case they need to go home. Me ou pou war pour dir sa pa pe arive. Zot bann employer napa sa security. Me as I speak to you, mon konnen pour dir sa i prezan an plas. As I speak to you today in July, I mean, nou'n war sa defayans. All family is so poor. My father is farmer. With this, all my problem. 4,400, 450 dollar my salary. This no give. I have been 300. Sa en lot group Bangladeshi ki ti refize travay an 2018 e ki ti regroupe kot Minister Lanplwa pour proteste kont zot sitiasyon. Zot dir avek medya ki zot anplwayer ti menm tir larzan lo zot saler si i ti vwar zot pe koze lo telefonn. Minister Lanplwa sa letan ti dir ki zot pou travay lo en polisi ki pou annan plis kontrol lo dimoun ki pe fer vini bann travayer imigran. Fason ki rekritman i ganny fer. Ozordi napa kontrol. Ou kapab al dan nenport ki pei, ou kapab apros nenport ki lazans, ouswa nenport ki konsiltan, ou nenport ki dimoun, ou kapab dir li, ed mwan fer vini en dimoun, en dimoun i fer vini en dimoun pour ou. E la kote problenm i arive akoz ou pa konn kondisyon. Ou pa konnen ki kalite kondisyon ki ganny fer, akoz i annan tro bokou lentermedyer dan milye. E dan parmi sa bann lentermedyer, i annan larzan ki deroule. Larzan lokalman e larzan enternasyonalman, e arive i fer ki sa travayer, letan i vin Sesel la, i annan en det lo son latet. I annan en gro det lo son latet kot i bezwen forse travay pour li kapab pey sa det. Pour kapab annan kontrol lo lekel ki kapab fer vini bann travayer Bangladeshi, an 2018, Minis Lanplwa ti sinny en lakor avek reprezantan Bangladesh ki spesifye ki lakonpannyen Bangladesh ki annan drwa negosye pour bann migran Bangladeshi vin travay isi. Me sa lakor pa paret ki'n marse akoz sa bann migran i dir ki laplipar ditan zot ganny en koud telefonn sorti kot en dimoun isi ki deza annan bann migran ki pe travay pour zot. E sa dimoun i demann zot si zot ti a kontan vin travay isi. When I was India looking for the job, he just called me, "I have a job for you. If you want to come, then come." Then I come. Se pour sa rezon ki Minister Lanplwa i dir i pe travay lo en diferan polisi ki pou aplike avan ki bann travayer konstriksyon aletranze i vin isi. Nou pa ti get son kapasite finansyel, vreman, pour dir si i annan kapasite pour fer. Me la ki nou bezwen fer pour asire ki bann ki nouvo, ki sirtou vreman nouvo ki fek formen, ki nou santi ki i pa klase dan sa kategori kot i anmenn en risk pour pa pey travayer, then scrutiny pou ganny fer. Kot si neseser, nou pou bezwen demann li pour submit son bann banking details. Sa nou pou, so nou, la prezan ki nou bezwen fer, met bann mezir en pe pli tight. Pour ki, si nou pa satisfer serten kondisyon pour anmenn 15 travayer, nou pa pou donn ou 15, nou a donn ou de, ziska ler ou pare. Menm si ou annan en kontra pour 15, ou annan en kontra pour 25, nou pa pou donn ou. Pa tou anplwayer ki met zot travayer dan en landrwa ki pa konvenab e pa pey zot. Dialog an Direk i vizit lakonpannyen konstriksyon Herman Maya. I annan anviron 20 an depi ki Herman pe fer vini bann travayer konstriksyon. Nou enn dan zot lasanm ki pa reste plis ki kat zot ladan. Sa gro valiz anba lili, landrwa kot zot met zot prop valiz pour pa sali. Zot annan en televizyon ki zot aste zot menm oubyen ki zot vin avek. Akote i zot lakwizin. Sa group ki reste dan menm lasanm i ordinerman swiv menm larelizyon. Lakonpannyen Herman Maya pe anploy 30 Endyen e 15 Bangladeshi. Sel keksoz ki sa bann travayer i annan pour aste i zot manze. Lakonpannyen i baze Providence, alors i annan plizyer laboutik manze dan zalantour. Pour gaz, elektrik, delo, fridge, lakonpannyen ki provide tou, zot kastrol, zot gas plate, tousala lakonpannyen ki provide, eksepte zot Wi-Fi avek zot television ki zot kontribye antre zot menm, zot fer le neseser. Koz en pti pe lo zot ler travay, ki mannyer zot travay? OK, zot par semenn zot travay 45 erdtan, sa i konpri Lendi ziska Vandredi, 7 er ziska 4 er. Apre 4 er, i vin en overtime pour zot, zot ganny en ler lunch time, i ant midi a 1 er, en break time ki ant 9 er a 9 er en kar. Sanmdi, zot travay ziska midi. Apre midi, apre 1 er, i vin overtime osi. Bonzour. Bonzour. Tou sa 45 travayer, ladan i annan sis foremen, i travay lo en kontra. Tou foremen i par lao 40 an ziska 55 an. Lakonpannyen pa anploy okenn etranze ki annan plis ki 55 an. Lezot travayer, ki enkli mason, sarpantye ek welder oubyen souder, i annan 25 an montan. Laplipar zot in marye e i annan zanfan. Letan kontra i terminen, zot al konze, zot pa ganny okenn lapey. Letan travayer konman i met lipye Sesel, nou bezwen fer en kontra ki zot sinyen, zot agree avek zot saler ki zot pou gannyen, e sa i ganny ateste par Employment. Tou travayer i ganny en kontra 2 an, apre sa 2 an, zot ganny zot, kont li 2 mwan konze, 42 zour, selman laplipar zot, zot kontan al pour 3 mwan, e lakonpannyen i agree ek sa, akoz zot in fer 2 an Sesel. E saler, nou pa donn en minimum wages ki pli ba ki 8500. Lo sit konstriksyon Praslin, lakonpannyen Herman Maya i annan trwa sit Praslin. Pour le moman, laplipar bann travayer i laba, 29 an tou. I annan de sit ki annan landrwa reste, e lezot travayer i reste dan bann apartman ki lakonpannyen i lwe. Pour sa ki pa reste lo sit, transpor i vin zwenn zot byen granmaten. Non, ler nou al lakaz, nou al bennyen. Bennyen, apre nou fer kwi manze. Apre demann dan 8 er edmi, 9 er, nou dormi. Relax. Nou ganny zournen off Dimans, apre tou bann holiday, tou bann, nou ganny konze. Bann travayer i kontan, selman i kontan, zot i tournen ankor pour reste ankor. Okay, thank you. Lakonpannyen i provide sa emergency, par egzanp, si en pros pour zot i ganny passed away, nou rod sa avyon ki pli vit pour zot, zot ale. Most of the time, zot dir zot pe al pour en mwan, apre zot retournen. Malad, si zot trouve sa maladi kontinyelman, ki isi zot pa pe ganny gerizon, la zot demande, zot dir zot ava al regard zot lasante India. Eski lakonpannyen i donn zot dokter pour servi keksoz? Yes, nou al, nou donn dokter, laplipar zot, zot in al kot Jivan, oubyen si zot pa satisfe, zot rod alternativ ek en lot dokter. नहीं, इतना नाराज क्यों हो रहे हैं आप? बहुत, मैं घर जा रहा हूँ, ये लोग सब टॉर्चर कर रहे हैं। कोई भी बात कर रहा हूँ तो ये बार बार हमको कर Nou rezwenn sa group travayer Endyen. Zot pa sanse parey zot konpatriyot ki pe travay avek lakonpannyen Air Myanmar. Zot ankor pe rode ki pe arive avek zot ka. Sa anplwayer definitivman pou bezwen pey zot en saler, e sanmenm sa, sa komite i zwenn ek zot, akoz nou le konnen from sa anplwayer konbyen ou pou pey zot, kote zot pe al reste. Public Health i bezwen vizit zot landrwa reste. Akoz nou bezwen fer sir ki zot pa reganny retraffic, zot pa reantre dan sa sitiasyon ki'n anmenn zot la ozordi. En dav Iranyen ki dan lwen i paret ki i la pour en aktivite inosan, parey lapes. Me letan nou regard pli pre, nou vwar ki bato patrol gard lakot pe eskort li. Abor sa dav, i annan en zennonm sorti Anse Aux Pins, Andy Bistoquet, ki dapre rapor ti pe al ganny anmennen Iran dan kad en lesanz konekte avek biznes drog. Lafors naval Endyen ti entersepte sa dav andeor delo teritoryal Sesel dan kad en loperasyon konzwent avek gard lakot Sesel ek lafors naval Franse. Letan zot ti mont abor dav, zot ti dekouver ki apard lekipaz Iranyen, ti osi annan en Seselwa. Fanmir Andy ti'n raporte le 7 Novanm 2021 ki i ti manke. 8 zour pli tar, Prezidan Ramkalawan ti pas sa bon nouvel avek fanmir Andy pour dir zot ki zot garson in ganny vwar. I annan en fanmir ki mon krwar zot pou ozordi, zot pou kontan pour zot vwar zot en manm fanmir ki'n retourn kot zot, ki probableman pour en serten letan ti enserten ki'n arive avek enn zot fanmir. Ki pli ba en dimoun ou kapab arive pour pran en dimoun, pour anvoy li lo en bato, swa pour anvoy li dan en lot pei pour fer en lesanz pour drog. Marlon Bertin, ki ti pe fet son laniverser 39 an dan sa video, i enn parmi sa bann ki pa'n sanse parey Andy. Dernyen fwa ki son paran ti ganny kontak avek li ti an Zanvye sa lannen, ler zot ti resevwar sa video. Happy birthday, Marlon. Marlon. Ladan, en Iranyen i dir li dir alo son manman. Iran i sa landrwa kot Marlon in ganny anvoye konman garanti an esanz pour drog. OK, Marlon. OK. You mama talk talk, mother talk talk. Fodre dir sa ki'n enplike dan sa ka trafik imen i ozordi ganny kondannen. Marlon i premye garson Germaine Bertin. Germaine i annan 58 an e i annan li sis zanfan, trwa fiy ek trwa garson. I annan anviron 16 an depi ki Germaine i travay dan bazar konman en vander. I vann bann prodwi parey zepis ek masala e osi fri ki in plante kot li La Gaube. Tanzantan son bann zanmi dan bazar i demann li nouvel Marlon. Bann dimoun ki pas souvan demande konman roulman pe marse, ki mannyer mon zanfan i ete, sa souvan mon annan mon lafanmir osi, mon bann kouzen, kouzin ki souvan zot vin la, vin demann mwan, mon bann ser ki en pe lwen ek mwan, tousala vin demann mwan ki mannyer pe pase. Marlon i reste dan lespri son manman, menm si i antoure avek tapaz aktivite dan bazar. I dir ki son lasante in afekte en kantite avek depar ek labsans Marlon. Koz i tough, vreman tough, pour leve bomaten, annan zour aswar, ou krwar ou pa'n byen dormi, ou ganny douler partou. Germaine i dir ki Marlon ti travay dan domenn konstriksyon, sirtou konman mason. I ti napa okenn partner, me i ti kontan vey zanfan son frer. Kantmenm sa, tanzantan zot ti perdi kontak avek li. In arive, i annan bann zanmi Marlon. En zanmi ki'n vin sers dan lakour, ankor en keksoz ki zot ti'n plan pour pran li pour al avek. Marlon i kapab kit kot lakaz lontan, i ale, tournen konmsi menm zour. Apre, i konmans kit lakaz, i ale 2 semenn, 3 semenn, i pa tournen. Konpran? La prezan i konmans remarke konmsi i annan bann ki pa pe mars normal konmsi avek li. Tou dernyerman, i ti'n al travay e reste kot sa dimoun ki'n ganny kondannen an koneksyon avek sa ka trafik imen. De trwa fwa garson vin sers li. Dir li, Marlon, vwayaz laba, annou ale, nou al travay. Mon nek ler i tournen, mon dir ek li, Marlon, nou pe travay isi, ki ou pe al rod. E menm mon pa ti konn zot. Nek apre 4 mwan ki en zour Germaine i vwar Marlon aparet kot li dan bazar, akonpannyen par sa dimoun ki apre ti ganny kondannen. Marlon ti demann son manman larzan pour al pey pour son sertifika nesans. Germaine ti dir avek Marlon ki i ti napa larzan pour sa. Anmenmtan, Germaine ti annan letan pour li get byen sa dimoun ki ti avek son garson. Mwan, in ganny en dimoun ki anvoy li deor pour al met tiles. Prezan i dir ek mwan i vin rod son birth certificate. Sa mon krwar Bondye ki'n fer. Akoz Marlon i annan en laz li. I pa sipoze vin kot mwan pour rod son birth certificate. Germaine ti dir avek Marlon, avan ki ou kit pei, pase pour vin vwar lafanmir, lefet ki ti annan en bon pe letan zot pa ti ankor vwar li. Marlon ti donn lenpresyon ki ti pe al travay Dubai. Sa ki fer mon rekonnet li ek son ledan lor dan son labous, ler i riye. Dan en espes, en gro jip blan, vre in ale rod birth certificate donn Marlon. Ler mon demande, mon demann Marlon pe ale, i dir mwan be Marlon in ganny en louvraz pour al met tiles. Mon frer i dir mwan koumsa konmsi i pe al lo zil. Prezan mon dir li koumsa, be avan ler ou al lo zil, pas kot nou konmsi. Nou ava fer en pti manze, keksoz. Be son lannmen bomaten, zis nou pa war li. Prezan mon manman i dir mwan koumsa, be in al travay Dubai pour 6 mwan. Prezan mon dir li koumsa, be oke, konmsi i normal, at least i en sanzman, konmsi i a fer en sanzman dan son lavi, si in ale konmsi. Marlon pa ti zanmen vin kot zot avan son depar. En zanmi Marlon ki Germaine ti zwenn letan i ti pe al kot li en zour, ki ti dir avek Germaine ki Marlon ti'n fini ale. Sa ti 4 mwan apre ki Marlon ti'n vin bazar pour rod larzan pour son sertifika nesans. Marlon ti'n kit pei le 31 Desanm 2018. I paret zot in dekouraz li pour li pa vini, pangar i konnen pour dir tou dimoun lao laba i konnen pour anpes li bouze. Me dan sa 4 mwan, osi ou pa'n rod li? Be in abitye rod li. Sanmenm sa manni ki ou war nou, i napa zanmen dan telefonn li. Sanmenm zonm ki mon'n war zanmen i deza aste en telefonn, i dir pa oule dimoun anmerd li. Pti frer Marlon, ki ti aprann travay avek Marlon, ti sezi ler i ti tande ki Marlon ti'n al Iran. Jean, dernyen dan lafanmir e ki annan son prop biznes, ti tanzantan demann son manman si i ganny kontak avek Marlon. Mon dir avek mon manman koumsa, be konmsi i ankor pe travay menm, konmsi ki pe arive. Prezan mon manman i dir mwan koumsa, be i pe tournen li. Prezan nou esper ankor en pe letan. Ler prezan mon dir, be i paret mwan i abnormal a keksoz ki'n arive akoz nou pa pe war li. Pandan 6 mwan nou pa ankor ni ganny en sou kontak avek li, be sa i en problenm, fodre nou al kordgard. Apre en pe letan san nouvel Marlon, lafanmir ti deside pour raport sa sitiasyon avek lapolis. Kot kordgard, zot ti ganny anvoye kot Departman Lenvestigasyon Kriminel, CID. Zot dir zot pa ti byen ganny resevwar. Ler nou al laba kot CID, nou war en zofisye ansarz, nou met sa sitiasyon devan li. Ler nou met sa sitiasyon devan li, sa msye i konmsi en sel kou i nerve. I pe dir koumsa, be nou'n vin la konmsi nou'n vin met son lavi an danze, an sek konmsi. Akoz sa bann dimoun ki swadizan i enplike dan sa bann sitiasyon la, zot bann dimoun danzere. Jean i dir ki sa menm zour ki zot ti al kot CID, en zonm ti vin kot zot sa swar. Son aswar, i vin en dimoun. Sa dimoun i dir ek nou koumsa, be konmsi Marlon i byen li. I annan en dimoun konmsi ki'n anvoy mwan kot ou, i dir ou koumsa pa bezwen al kordgard. I vin konmsi, ler in vini la, in vin kot mon manman, i pa'n vin kot mwan li. Prezan mon manman in vini, in dir mwan sa. Germaine i dir ki i ti mazin sa dimoun ki ti vin avek son garson dan bazar pour vin rod larzan sertifika nesans. Apre plizyer lese pour ganny kontak avek sa zonm, en zour i ti zwenn li. Monte mon bar li dan bor semen. Mon aret li, i arete. Prezan mon dir li, "Bonzour, msye." I dir mwan, "Wi, madanm." Mon dir, "Ou konnen mwan lekel?" I dir mwan, "Non." Mon dir, "Mwan, mon Marlon." Mon dir, "Savedir mon demann ou kote mon piti i ete, akoz mon pa war Marlon." I dir, "Mon pa konnen, Marlon i ti ek mon frer anler laba. I travay ek mon frer, se mwan mon pas sa mesaz pour li." Sa boug i boul lanmen dan son dashboard, i tir en ponnyen larzan, i donn mwan. I dir mwan, "Pour en pti letan Marlon osi fer en pti louvraz kot mwan, savedir ou a ganny en pti keksoz avek." Prezan ler i leve, pa tarde osi, i leve, i bouze. Lafanmir ti konmans met presyon lo sa kondannen pour zot koz avek zot garson. Lafanmir Bertin ti mont dan sa distrik e demann avek dimoun kote sa dimoun ti reste, ziska zot ti kapab ariv sa landrwa. Zot ti telman met presyon ki sa kondannen ti dir avek zot ki dan 4 zour, Marlon pou pran kontak avek zot. En telefonn i antre, en gran nimero. Prezan en zonm pe koz ek mwan an Angle. "Hi, madam, how are you?" Mon dir li, "Fine, thank you." I dir, "Buy your WhatsApp phone for you to talk to Marlon." Prezan, ou war konman mon ti'n met en bout Kreol, i dir ek mwan, "Don't talk in Creole, speak English, madam." Germaine i dir ki i ti pran sa larzan ki kondannen ti'n donn li e ki ti'n anmase pour donn Marlon aste en telefonn. Sa call tan espere ti arive pli tar. Bann la ti'n vin kot mwan, mon ankor lwen, bann letan mon pa tann zot, be akoz nou'n sanz landrwa reste, mon lwen kot mon ete la konmela. Kot i fer fre, be fer bann la salanm, tou bann la dan lakour, pour mwan, mon oke mwan. Inshallah, mon pa konnen, parey mon dir ou, Desanm, kekfwa tou zafer i ava aranze pour mon tournen. Konnen si demen, akoz nou boug la en bon pe letan, nou bos pa la, ti Teheran. Mon pa konnen, kekfwa demen mon a ganny sans call zot, mon pa konnen. Oke, bye bye. Sa zour nou ti war Marlon lo telefonn. Me selman Marlon, nou war li, Marlon lizye fermen. Ou konnen, ou anba depress. Aprezan mon pa konnen, kekfwa i ti anba lenfliyans drog osi. Nou pa'n napa koz ek li. Premye lannen nou demann li, "Marlon, be ki ou pe fer laba?" Premye koze. I dir mwan koumsa, i dir, sanmenm ler ki dir nou li, sa de dimoun apre, pour garanti drog. Iran. Iran. Koumsa, i fini koumsa. Mon koz ek Marlon, prezan mon dir Marlon, be, konmsi, ki'n arive, nou pa'n war ou bann letan, konmsi. E i dir mwan koumsa, be, Marlon i dir mwan koumsa, be, mon oke mwan. Mon oke, tou bann bit i korek la, ankor dan en pti pe letan konmsi, mon pou desann mwan. Pandan sa de lannen ki'n pase, lafanmir ti gard kontak avek sa ki ti'n anvoy Marlon Iran. Zot ti menm kapab koz avek li detanzantan. Sa dimoun ti osi vizit lafanmir. Ler in vini li, in vin avek konmsi, mon pa bwar mwan, akoz mon mizilman, mon pa bwar, defann nou bwar. In vin avek bwar, in vin avek drog, konmsi, an krwayan konmsi pou vin bat latet dimoun ek sa, pran sa. I demann mwan konmsi, be, konmsi ki louvraz ou fer? Mon dir, mon fer louvraz mason. Ler i pe dir ek mwan koumsa, be ou frer in al fer en deal pour mwan li, i pou byen pase li konmsi. War, ler i fini fer sa ki annan pour li fer laba, i pou byen pase, i pou normal akoz li osi en boug pe struggle. Konmsi, pe struggle, prezan i bezwen en pti larzan, bezwen fer bann debrouy, be in al debrouye, ler tou keksoz i finalize, tou bann zafer, i pou oke, i pou desann, i pou tournen. Dan enn sa bann video call, Marlon ti koz lo son deplasman Iran. Apre rafal bann louvraz, ti'n preski rafale, mon pe al kot mwan, dir ek mwan koumsa i annan en trip pou al fer Iran. I dir mwan, pa pou bokou letan, 3 mwan, mwan osi mon pa en milyonner, mon a ganny en pti larzan. Zis 3 mwan, apre mon retournen. Mon aksepte, mon ale. Ler in ariv, in al fer bann prosedir, mon ti napa paspor, li ki'n al fer bann prosedir paspor pour mwan. Ler mon ariv Iran, mon war sa dimoun ki zot pe al fer biznes avek. Apre, zot dir mwan, apre 3 mwan, boug la, sa dimoun zot pe fer biznes avek, i dir mwan pour dir bann la, kantite drog ki zot ti pe dir mwan, zot dir, zot dir par sakenn 20 kilo eroin, personn pa'n peye, zot pe, Aprezan mon napa pe pey larzan, si bann napa pey larzan, bann napa pou touy mwan. Sa letan isi sa zonm ti'n konmans pas Ankour. Pli tar i ti ganny kondannen. Me letan i ti'n ganny arete e ki ti napa kontak avek Iran, sa dimoun Iran ti konmans met presyon lo fanmir Marlon. Sa bann dimoun laba in konmans met bann presyon. Pe dir, be, dir avek sa bann dimoun ki'n anvoy ou frer la la, pey sa bann larzan. Prezan dan sa lentervansyon la, zot in fer en Seselwa koz ek mwan. Prezan zot in, sa Seselwa i dir ek mwan koumsa, be, al kot sa Kwevan Praslin. Konmsi li ava deal avek sa bann dimoun pour fer pey sa larzan pour Marlon desann. Aret ler in ariv laba, sa msye demann li ki ou vin fer isi, in dir li, dir be ou pe vin garanti drog pour sa bann dimoun. 6 mwan, ou pa ganny sans koze ek li. Ler ou demann ou lekor si i ankor vivan. Ni msye a dir zot pa ganny li o telefonn. Li, i koze ek zot o telefonn. Mwan, mon nepli annan lafors, antan mon sey, mon pa bon lo telefonn, me selman mon sey call en ler aswar. Me konmela, mon plito pa call, mon esper ler zot donn mwan. Dan premye lannen, 2019, nou koz ek Marlon byen. Ou ti annan lespwar ki en zour Marlon pou vini. Ale, korek, mon ava dir zot. Be ale, be savedir mon ava ganny sans, mon konnen ki zour mon a sey call ou lo aswar. Mon a dir bann la, dir zot salam, ale, napa problenm, en. Be sa azans laba, dernyen moman, dan milye lannen, zot konmans koup kontak telefonn avek sa msye Adi. Zot pa koz ditou ek msye, prezan msye Adi i refer sa lo nou. Pour peye, pour fer Marlon desann. Nou'n ale, ale vini, nou'n al laba kot zot plizyer fwa. Zot pour peye, pour peye. Sa dimoun ki'n trafik Marlon an esanz pour drog in ganny kondannen lo de sarz. Enn pour trafik imen agrave e dezyenm pour trafik imen. Toulede sarz i mars ansanm. Isi nou kapab tann sa kondannen letan i ti promet bann Iranyen ki pe detenir Marlon ki pou anvoye sa larzan drog ki i dwa zot. Yes, my friend, how are you? My friend, don't you worry. I was fighting hard for you to get your money now in December. But I have had small delay. Maybe by the end of January, everything will be okay, my friend. Don't worry, my friend. Even though I'm not calling you, I'm working hard. Even I have my house, somebody is supposed to buy, my friend, so that I can give you at least half of your money. Don't worry. And there's one business I'm doing. Somebody is owing me my money. I'm just waiting, brother. Anytime I get the money, I will give you, brother. Don't you worry. Inshallah, you pray God, everything will be okay, brother. Okay? How is Marlon? Okay? Yeah, brother. Inshallah, I'll call you. Germaine i dir ki dernyen fwa ki lafanmir ti ganny kontak avek Marlon ti an Zanvye sa lannen. Sa ki pe detenir Marlon Iran i an kontak avek bofrer Marlon lo WhatsApp. Dernyen teks ki sa bofrer ti gannyen ti mwan pase. Selman sa ki ler konversasyon i pase, ou konnen pour dir i dan bor lanmer, ler i dir ou i reste san manze, sa bann dimoun i pran larzan al piknik. Savedir i dir ou sanmenm ler i al tap laport avek sa madanm, madanm donn zot delo. Annan lezot dimoun ek li, oubyen zis li tousel? Zanmen in dir nou i annan dimoun. Selman ou a krwar zot pez li pour pa dir parol ler i koz ek ou. Konpran? Apre i donn li limit letan pour koze. Sa dav ki pe antre dan Por Victoria, eskorte par gard lakot, in anmenn en bon nouvel pour lafanmir Andy Bistoquet. Dyalog an Direk ti kontakte lafanmir pour gete koman Andy i ete e koman zot in viv sa leksperyans. Me son ser pa ti an faver donn en interview. Eski en zour lafanmir Bertin pou osi ganny en bon nouvel konsernan Marlon? Marlon ti anvoy en video, ti fer sa boug Hardy laba, ti fer anvoy en video kot i dir dapre konpran, Seselwa pe ganny bate avek rakor lo en sez, ti anvoy sa video. I dir koumsa, be pran sa video la, anmenn kot sa bann dealer ki'n anvoy Marlon, montre zot konmsi ki bann dimoun i fer ek bann Seselwa laba ki'n ganny deteni laba, ki pa pe ganny pey sa bann larzan eroin konmsi ki zot in pran. Dan zot dernyen mesaz WhatsApp, bann Iranyen ki pe detenir Marlon pe demann lafanmir Bertin pour pey sa sonm 20 000 dolar pour ki Marlon i a ganny large. Sa kontak i fer avek bofrer Marlon ki en etranze e ki kapab kominik avek zot an Pers, sa langaz ki dimoun i koze Iran. Me ki garanti ki Marlon pou kapab retournen, menm si zot ti arive pey sa gro sonm larzan? Ti pe dir ek nou, nou menm, nou, fanmir, pey sa larzan. Zot a larg Marlon. Be prezan, tanzantan, zot fer desann akoz nou napa sa kalite larzan, nou. Tanzantan konmsi zot fer desann, zot fer desann. La zot dernyen ler la, dapre mon manman konmsi, i dir zot ti ganny kontak avek sa msye, i dir koumsa, konmsi donn en ranson 300 000 roupi pour zot kapab larg li. Sherman i dir ki papa Marlon in mor lannen pase, e Marlon pa konnen. I zis tourmante par sa ki son garson ti dir li dernyen fwa ki Marlon ti koz avek li. Hello, Mom. How are you? Fine? I'm in the Pakistan border with Haji's brother. Every day, the Pakistan people is attacking Captain Home. Because if in 20 days they don't send any money, the people is going to come send me to Afghanistan. Every day they attacking the Captain Home. They asking for money. Deven ek telman lezot migran sorti dan Lenn ek Bangladesh ki'n ganny trike e antrennen dan en sitiasyon ki zot pa ti pe ekspekte isi Sesel. Bann kondisyon travay ki zot ti ganny ofer pa'n ganny respekte. Marlon Bertin, li ki'n pri Iran dan bann kondisyon ki personn pa sir. I sertennman pa lib pour retourn Sesel ler i anvi. En lavantir ranpli avek bann risk enorm ki en dimoun ki i ti annan konfyans avek in antrenn li ladan. De laspe sa fleo ki apel trafik imen, oubyen pour fer li pli senp e pli kler, trafik dimoun. Ozordi Sesel, i annan serten ki pe abiz lo lezot etranze konman son prop konpatriyot Seselwa dan sa fason. We have seen a positive trend of government action towards trying to change the circumstances of trafficking in this country. Victim engagement has gone up. The National Action Plan has been developed, and housing for victims, all of these things have been done in the last year. Very positive movement, and it's commendable. Travay aletranze oubyen trafik dimoun, bann partisipan dan dyalog an direk demen swar pou eksplor sa bann size an plis detay. Partisipe ou osi, telefonn dyalog an direk lo 4324524 oubyen anvoy nou ou kestyon e komanter par SMS lo 252 0170. Pa oubliye met 170 lo komansman ou mesaz.